pulang kerja tuh enaknya rebahan gak sih? Tapi karena aku lapar dan aku pingin makan di luar, jadi aku langsung aja keluyuran guys. Ini tuh saljunya lagi turun gitu, cuman gak lebat, tapi anginnya tuh gede banget. Karena aku pengen makan di luar sekalian aku pengen belanja, jadi aku terjang aja angin yang kencang dan salju yang sedang turun hari ini. Oke guys, ikuti keseruan aku menerjang angin hari ini. Let's go. Kali ini aku pergi ke Kappa Sushi. Tadinya aku pengen pergi ke Sukiya karena aku lihat dari depan itu udah penuh banget, banyak orang. Aku nggak mau, jadi aku pergi ke Kappa Sushi. Aku di sini cuma beli beberapa sushi karena kalau aku beli banyak-banyak, perutku yang sangat mungil ini nggak muat gitu. Jadi aku beli beberapa aja. Gak tahu kenapa aku tuh kalau milih makanan tuh lama banget, kayak milih baju gitu loh, bolak-balik lihat bag snacks kayak gitu. Kalian juga gak sih? Apa cuman aku doang? Hehehe. Oke, setelah beberapa menit aku memilih dan melihat-lihat bag snack, akhirnya aku sudah menentukan pilihan aku. Ikuti aku makan sushi ya guys. Akhirnya beberapa makanan yang aku pesan udah datang. Tada! Ini gimana konsepnya sih? Makanan udah datang tapi belum dimakan. Udah mau lihat menu lagi. Sebenarnya aku tuh pingin beli ramen, cuman setelah aku lihat-lihat ternyata ramennya tuh ada si buta. Ya udah dah, aku nggak jadi beli.